Coffee break with Danny. Ima, ullumi freerpunga. Ullumi ataasinngorneruvoq. Video pingasuinnaat saqqummersinnikuuakka, tallimaasussaagaluarput. Sakkortunaaqaaq kisianni angummanniarsarivunga massakkut, Bean Boozled killornera aaqqillualaariarlugu uploadilerpara, taava ullumi saqqummissoq illuni isiginnaarukku ippassaq saqqummerpoq, takorusukkukku takuniariuk. Massakkut angutaatiga aavara. Uffarneqanngilanga quliutissaqannginnama. Nujakka qillarittuinnaq. Kisianni quliutissiniassavat, naluara qanga kingullermik nunguttoornerlunga taama sivisutigisumik backupeqartuaannarama. Massakkut quliuteqanngippat angerlarsimaffinni, tupinnarpallaaqaaq. Aamma sakkortunaalaarpara video eqqarsaraluarama 5 til 10 minut ullormut ajornanngitsuaraapput, killupallassinnaavakka ajornanngitsuaraapput, kisianni ajornanaalaaqavara piffissaq sukkut killuisassanerlunga, kisianni eqqarsaatigiinnarpara una ilinniarfiuvoq, internetsimut atuisinnaanerput oqiligaluttuinnarpoq, ilikkaraluttuinnassavara, neriuuteqarpunga. Sukujuusa. Eqia sukujuusa. Kisianni peqqinnartunik unnuk nerissuk. Frikadelle, overflod, kartoffel. Hvad med dig? Appaniua. Og en stor remoulade. Og en stor remoulade. Parla, nerilaariaq. Uernarnermi sivisuumik naammassilluta siniuinnermut sineqqilaalerpugut. Sinittukassaasunga itertitaagama. Sinnattorluataaleruttorlunga cykelinni aallarsarlunga, sunaaffa taamari tukkarlunga. Aallarsariarama naa, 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 naa. Iggasilersoq. Eqaluk. Uanga uffartariaqarpoq. Ilumoortumik uffagoqaanga, uernarnikuugaarama uffannginnama uffartariaqarpara ilaa. Uffagu? Massakkut. Ai, toorpugut iggasissaama. Ois. Uffaruma massakkut. Issakusinnaanngiliuk uffartariaqartunga? Joo. 20 minut uffapallassinnaavunga. Joo. Ai. Ima iggaserpoq naammassigama. Taava eqqarsarlunga ilitsersuusiariniarlugu ersarinnerunniassammata, qallukka naatikkakka ersarinniassammata qanoq iliortarnerlugit taaksaviusakassaaq atoraangakku ilitsersuutigerusullunga. Taava ima suaasat Eqaluillu uupallarpagut. Taava aamma imaattoqassuugut. Ui, mais. Ikkuteriaannak. Kiisami naammassilerpoq. 3 minut. Bean Boozled. Qanoq inerlu allanniarina. Uu. Pilluarn, pilluarn, pilluarn. Aa, puiorlugu aasiit. Ja. Naa, qaarlutaasut qaavilluta nerissuugut. Aa, asperlilerninngortunga. Naluara sooq ullut ikittariaqarnerlugu silitaangaarami. Ippassaanikkut taamaalisaanngikkaluarpoq. Snapchatikkut apererusukkussi nassiussiinnartarsinnaavusi vloggikkut taava ilannguttalissuakka. Taava siulleq allalluni imaattarsimavoq, videokkut imaattorusukkaangassi. Annavinniminngaanniit, taniisarpit? Naa, piffissaqannginnami taniineq ajorpunga. Assitalerusukkussiuk assitalertarsinnaavarsi. Ima videonngorlugu inuttalilaarniassuassi aamma. Snapchattera, Miss Dalager. Ima assigiinngitsut. Snapchatikkut apeqqutinik akisusaarsinnaavunga aamma. Nuannareqqinnaarpakka. Taava. Kommentar aamma Facebookikkut atuallattaalaalerpakka. Immaqaluunniit YouTubemiittut akinnginnakkit YouTubemiittut. Bean Boozled. Tassani allattoqaqattaariarmat. Pingasut allassimapput. Malu. Taavalu Saaramiina, hehe, nuann' tissinaq. Ilumoortumik killorakku naamasinnaaqqippakkit. Ima ussernikuusavut. Ane Maria, nuann', haha, illarnakasippoq. Uanga aamma taamaalilluta filmiliortalissaqaanga kisianni ikittunnguit ikkunnikuuakka. Ane Maria Kreutzmann. Ane Maria Kreutzmann ujarniarisiuk kommentarikkulluunniit toorlugu nassaarisinnaavarsi aamma. Ullumikkut una saqqummeeriarluni aqagu aamma alla saqqummerumaarpoq, aqagu vloggissanngilanga ullaakkoortussaagama, ullaakkooraangama uumaniapiloortarama. Kisianni ajussanngikkuma aamma vloggersinnaakuttoorpunga, eqqumaniapiloortarama massakkut. Unnuaqeqqata qeqqarput innareertussaagaluarlunga innarnissannut. Nukissaqarpallaarpunga. Kisianni tamaani killikkallalerpara aneqqittussaannginnama innartussanngoramalu, una naammasseriarlugu killoriarlugu innassuunga. Ajunnginniarisi takoqqiliuk eqqaamallugu Snapchatikkut, Instagramikkut, Facebookikkut, sorpassuartigut nassaarisinnaavassinga. Takuss. Bye. This is my friend. Nuannisarpit? Illit soorujussuaq. Una naammassiniarlugu killorniaruk. Tukkaanikuulluni. Tukkaanikuulluni. Nuann'. Sound of silence.